bienvenidos a otro episodio de Canciones para el Sábado. Me llamo Sonia y hoy vamos a cantar unas canciones sobre los animales que nacen en la primavera. Empecemos con una canción para saludarnos. En inglés se llama Hello Friends y síganme. ¿Listos? Hello Friends, hello friends, hello friends, it's time to say hello. Ok, y ahora seguimos con una canción sobre los pollitos. ¿Se conocen la canción de los pollitos? Dicen pío, pío, pío. Empecemos, cantemos. Los pollitos dicen pío, pío, pío. Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío. La gallina busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío. La gallina busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Cantemos head, shoulders, knees and toes. Cabeza, hombros, rodillas y pies. Cuando digamos knees and toes, se tocan la rodilla y toes, pies, tocan sus pies, ¿ok? Si no me pueden ver de aquí, pero knees es rodillas y toes es pies, ¿ok? ¿Listos? Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes. Ok, buen trabajo. ¿Quieren hacerlo más rápido? ¿Listo? Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes. Buen trabajo. Now that we warmed up, why don't we look at some pictures of some baby animals? Here we have a baby chick, like the song that we sang. Los pollitos dicen pío, pío. Baby chicks say pío, pío, pío. And we have a picture of a baby pig. And what sound does a baby pig make? Oink, oink, oink. And we have a picture of some baby ducklings. And they usually make the sound quack, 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 quack. Now, that makes me want to sing Old MacDonald Had a Farm. Let's sing Old MacDonald Had a Farm. Nuestro amigo Mittens nos va a ayudar a cantar la canción Old MacDonald. ¿Listos? Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck, E-I-E-I-O. With a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. El tío MacDonald tenía una granja, E-I-E-I-O. Y en esa granja tenía un pato, E-I-E-I-O. Con un cuá aquí, con un cuá allá, cuá aquí, cuá allá, siempre cuac, cuac, cuac. Old MacDonald tenía una granja, E-I-E-I-O. ¿Cuál animal seguimos? ¿Cuál animal sigue? Oh, ok, un puerco, un puerquito, un choncho. Ok. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a pig, E-I-E-I-O. With the oink oink here and the oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. ¿Y en español? El tío MacDonald tenía una granja, E-I-E-I-O. Y en esa granja tenía un chancho, E-I-E-I-O. Con un oink oink aquí, con un oink oink allá, oink aquí, oink allá, siempre con su oink oink. El tío MacDonald tenía una granja, E-I-E-I-O. ¿Y ahora cuál animal? Ok, un caballo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a horse, E-I-E-I-O. With a neigh here and a neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh, neigh.
Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Y en español, el tío MacDonald tenía una granja. E-I-E-I-O. Y en esa granja tenía un caballo. E-I-E-I-O. Con un ney aquí, con un ney allá, ney aquí, ney allá, siempre con su ney, ney. El tío MacDonald tenía una granja. E-I-E-I-O. Buen trabajo, Mittens. Muy buen trabajo. Gracias amigos por cantar unas canciones con nosotros sobre los animalitos bebés pequeños. Ojalá les disfrutaron su tiempo. Thanks for watching us. Thanks for being here, friends. We will see you next time. Bye bye.